وجاء
الأخي برؤية الإله ينهد الخلد بلا تلاهي إذنكم جائز بالعقل وقد أتى فيه دليل النقل واخذ جميع مسلم الأمانة والصدق والتبليغ والفطانة ويستعين ضدها عليهم وجائز كالأكل في حقهم ارسلهم تفضل ورام للعالمين أجل ملنعم ويلزم إيمان بالحساب والحشر والعقاب والثواب والنشر والصراط والميزان والحوض والنيران والجنان والجن والأملاك ثم الأنبياء والحر والبلدان ثم الأولياء وكل ما جاء عن البشير من كل حكم صار كالضروري وينطوي في كلمة الإسلام وقد مضى من سائر الأحكام فأكثران من ذكرها بالآداب تلقى بهذا ذكر على الرتاب وغلب الخوف على الرجاء واسم لمهلك إلى تنادي وجدد التوبة للأوزار لديها سم الرحمة الغفار شكورا وكن على بلائه صبورا وكل أمر بالقضاء والقدر وكل مقدور فما عنه أفا وكله مسلما كي تسلما وادفع سبيل الناس كنا علما وخلص القلب من الأويار من جند والقيام في الأسحار والفكر والذكر على الدوام ملتهبا لسائر الأسامي مراقبا لله في الأحوال لتبتغي معالم الكمال وكل ذل الرب لا تقطعني قادم ولا تعلمني من سرك أبقى مزيد للعمى واختم بخير يا رحيم الرحمى والحمد لله على الإتمام وأفضل الصلاة والسلام على النبي الهاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم على النبي الهاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم وإذن أخي برؤية الإله في جنة الخلد بلا تلاهي إذنكم جائز بالعقل وقد أتى فيه دليل النقل واخذ جميع مسلم الأمانة والتمليغ والفطانة ويستحيل ضدها عليهم وجائز كالأكل في حقهم إرسالهم تفضل ورام للعالمين أجل ملنعم ويلزم إيمان بالحساب والحشر والعقاب والثواب والنشر والصراط والميزان والحوض والنيران والجنان والجن والأملاك ثم الأنبياء والحور والبلدان ثم الأولياء وكل ما جاء للبشير كل حكم صار كالضروري وينطوي في كلمة إسلامي ما قد مضى سائر الأحكام فأكثر من ذكرها بالآداب تلقى بهذا الذكر على الرتام وغلب الخوف على الرجاء أسلم لك بلا تناهي وجدد التوبة للأوزار
والقدر وكل مقدور فما عنه مفر فقل له مسلما واتبع سبيل الناسكين العلماء من ضد والقيام في الأسحار والفكر والذكر على الدوام مجتنبا لسائر الأسامي مراقبا لله في الأحوال تتقي معالم الكمال وكل بذل الرب لا تقطعني أنك بقاطئ ولا تحرمني من شرك الأبحار مزيل بالأعمال واختم بخير يا رعيم الرحمة والحمد لله على الإتمام وأفضل الصلاة والسلام على النبي هاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم على النبي هاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتزكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلٌ أُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وَجَعَلْ أَعْمَالَنَا خَالِصَةً لِوَجْهِكَ الْكَرِيمِ رَبَّنَا زِدْنَا عِلْمًا نَافِعًا وَارْزُقْنَا فَهْمًا صَحِيحًا مُسْتَقِيمًا يَا رَبَّنَا يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ قال الشيخ عبد القادر ابن وانغه الفطاني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kita buti mana bau ni? Muka sembilan tu dah. Betul kata mana tu? Tengok api mapuh hasilnya. Buti start macam tu masa tak ingat. Mana? Kerana umur seorang itu baris yang ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Situ dah tu. Deh. Maka musanai kata janganlah kita duk berasa panik angin-angin nak hidup lama ni. Lagu mana? Rupa dia cedek nawa amma teka nak tua. Nawa amma teka tua ni teka muda tak sewak. Maka kata dia, maka ini angan-angan tidak betul. Tak betul, tidak boleh dikerja. Angin-angin lagu ni. Tu sebab apa? Tidak betul tu. Ilak pada tidak betul tu. Maknanya tak boleh kita turut, tak boleh kita kerja. Sebab
kerana umur seorang itu, ajal bagi seorang itu. Ajal dunia ni lah. Ajal seorang ni. Ajal hidup seseorang tu. Umur seseorang tu, tidak kita dapat tahu. Kita tidak kita dapat tahu. Tu. Ajal kita tu tidak kita dapat tahu. Yani Allah tidak beritahu. Tuhan tak beritahu kepada siapa-siapa masuklah benda gaib ajan tu. Tu dia siap berlaku dah. Dia mula-mula jadi kita tu lagi dah. Tu dia tetapkan ketetapan siap berlaku dah. Maka tak ada boleh beritahu tu ajar. Tu di lauh mahfud tu tulis apa umur. Umur apa tahu. Di lauh mahfud Allah Ta'ala catat umur kita masing-masing tu berapa. Pia boleh tahu tak? Tak ada pia boleh tahu. Tidak kita dapat tahu. Tidak kita dapat tahu bilakah cukupnya. Yani bilakah habisnya. Habis umur seorang tu. Nak habis bila? Umur kita nak cukup bila? Bila? Pia bila tahu tak? Tidak ada siapa dapat mengetahui. Tu dia tahu tu. Oh, nanti buat semua. Aku ni nak mati umur 90. Tak apa. Kau kawan emak tu kau 80 tu jadi. Wak kuat selalu dah. 10 tahun akhir tu pakai nak duduk sejik ya. Sedap lalu lah. Dia tahu gitu kak. Tidak kita dapat tahu bila kau cukupnya. Tak ada pia boleh tahu. Dia siapa masa mari nak tak kira satu saat pun tak boleh. Nak minta mati dulu satu saat pun tak boleh. Tak kira kan? Iza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tu yang kata. Dia siapa ajar mari nak minta mati dulu pun tak boleh. Nak minta mati. Minta semenek ya maliki ma'ud. Semenek tak boleh. Serta, dia kata. Serta, jadi lagi pula. Serta tu mana? Lagi pula. Tidak boleh kita tahu bila cukup lah. Bila cukupnya umur seorang tu. Serta, jadi lagi pula. Beberapa manusia, jadi ramai sangat. Yang muda-muda tu, orang yang muda-muda. Beberapa manusia yang muda-muda, jadi ramai sangat. Beberapa tu orang panggil isti faham jawatannya. Tu. Orang panggil taksid saja. Nak oyak kata ramah. Beberapa manusia, jadi ramai sangat manusia yang muda-muda. Ramai juga orang muda-muda. Dan kecil-kecil, orang heluh-heluh, budak-budak. Pada kita, jadi daripada puak-puak kita ni. Pada kita, jadi daripada puak-puak kita ramai-ramai. Ramai juga kan? Budak-budak muda-muda daripada kalangan puak kita ni. Yang telah mati mereka itu. Mereka itu yang muda-muda tu. Mati. Yang telah mati. Tu. Jadi mati. Jadi mati sebelum tua dan sebelum besar. Awak kita. Tu yang telah mati. Ramai juga. Yang muda hok lurah. Ramai juga. Yang lulu banyak lurah. Tak nanti kena besar. Tak nanti kena kota. Tu dia. Maka kata. Banyak yang muda dan kecil pada kita ni yang telah mati mereka itu. Jadi mati sebelum tua dan belum pada besar. Ramak. Ramak. Ni ramak-ramak ni tak tahu kata nak mati. Tagi klik makan masing. Boleh ada pergi mati di tangga tu. Di atas tangga tu, jejak tangga nak naik apa nak mati. Pia boleh tahu. Pia boleh tahu. Kita tak boleh tahu tu. Tu yang mati, yang telah mati mereka itu. Dan juga... Dan juga, apa juga, yakni seperti ada yang mati muda tu. Dan juga, yakni seperti ada yang mati muda. Supalah hok muda-muda mati. Supa tu juga, beberapa banyak, beberapa ramai, ramai sangat-sangat, yang mati di tengah-tengah kerja kebong. Ayah dia kata, ramai juga dah. Yang mati di tengah-tengah. Jadi pada ketika kerja kebun. Kerja kebun ni. Duk cakur, duk menanam, cangkul, menanam. Tu duk kerja. Ramah. Duk nyaku-nyaku-nyaku mati. Duk menanam-nanam-nanam rebah deng. Ada ramai juga. Tu. Duk tanam-tanam-tanam. Duk jiru-jiru-jiru mati.
Itu ramai juga. Itu dia kata. Dalam hati pun banyak. Banyak orang duk mati tengah buat kerja. Kerja kebun dan sebagainya. Dan menego masalah atau pada kerja kebun. Di tengah-tengah menego masalah. Duk jual-jual mati. Ada. Belana juga. Gitu. Tu. Mati. Itu dia. Itu dia. Dia buat lagu dah. Selamat tinggal pada semua. Mati. Dia buat lagu mawala. Buat lagu tu selamat tinggal. Itu dia. Mati mawala. Ada juga lagu tu. Ada tengah-tengah kerja. Khabar-khabar mati. Tengah-tengah duk mengajar pun mati dah. Kita tengok dah. Duk mengajar-ngajar-ngajar mati. Allahu Akbar. Tengok duk semaya mati. Allahu Akbar. Tengok. Kalau itu ramai juga lagu tu. Tu. Lepas tu dia kata tak apalah hok mati tengah semaya tengah mengajar tu. Ni hok duk mati tengah duk menyaku, tengah duk nane ni, duk galau ni. Banyak yang mati di tengah kerja kebun dan menega masalah. Yang tu sifat pada yang mati itulah. Jadi banyak yang mati di tengah-tengah kerja kebun. Yang berangan-angan mereka itu yang mati di tengah kerja tu. Berangan-angan mereka itu, duk angin-angin hati. Akan dapat kaya dan senang pada masa tua masalah. Allahu Akbar. Duk cakur, duk galak. Dia engil tu. Akan dapat kaya dan senang pada masa tua masalah. Duk galau bila-bila, duk gamar bila-bila dah. Tu. Duk jiru pun dia tu, duk gamar tu kau, duk kerak tu dah. Padahal tak ada buah lagi. Tak ada bunga lagi. Duk kerak bila-bila. Duk gamar bila-bila dah. Allah, tengok. Banyak. Banyak. Baru tanah ya gamar buah dah. Tanah pun rokong. Tanah pun waktek. Tanah pun aku. Duk gamar buah belah-belah dah. Tiba-tiba duk jiru ya. Tengok. Duk angin-angin nak dapat kaya dan senang pada masa tua masalah. Sut-sut lagu mana? Maka matilah mereka itu. Mereka itu yang mati tengah-tengah kerja kebun dan itu. Tu. Yang mati tengah-tengah kerja kebun tu. Matilah mereka. Mati. Allahu Akbar. Tak ada nak buat emak. Tak ada nak mengaji. Duk gaduh dengan menanen. Duk gaduh dengan para lemu, para rubah. Sut-sut mati tengah tu. Duk angin nak kaya. Khabar mati dulu. Maka matilah mereka itu. Mati-mati tu dengan kosong tangannya. Kosong tangan mereka itu tu. Kosong tangan. Kosong tangan. Tak ada apa sekarang. Kosong tangan dia. Kosong-kosong daripada harta punya. Kosong daripada harta punya. Apa daripada harta punya? Yakni, harta pun tak sempat milik dan guna. Awak gitu. Yakni, harta pun tak sempat milik dan guna. Tak ada nak guna juga. Allah Akbar. Duk kacak letih-letih tu buat ikut urat. baru nak bayar muka kereta ya. Mati. Tak ada nak guna kereta tu. Kosong tangi. Allah. Teka duk nyaku-nyaku tu mati. Duk angin-angin nak kaya. Khabar-khabar mati tengah duk nyaku tu. Kosong tangi daripada harta punya. Harta pun tak sempat nak milik dan guna. Dan daripada amalan. Dan atau pada daripada harta tu. Dan kosong tangan pula daripada amalan. Yakni, amalan pun tiada buat sebagai bekalan kepada akhirat. Apa itu? Yakni, amalan pun tiada buat sebagai bekalan kepada akhirat. Tak ada berlaku. Sabit tu. Oh. Kalau duk kot sejik lagi mati. Walaupun tak ada nak guna, tak ada nak milik harta pun, ya boleh buat amal juga buat lagi. Tu dia. Tu. Allah. Takdir kata, gi mati tengah-tengah duk pakai huta. Hengo juga, hengo kat mana? Hengo kata boleh pakai juga.
Tapi tak ada hengga jugalah kalau kira nisbah pada akhirat. Hengga kata dia pakai juga. Ni duk menyaku, duk menane. Tak ada nak guna ni. Tak ada nak makan limah naka tu. Tak ada nak makan limah dia tu. Tiba-tiba, gi dalam keadaan kosong tangi. Daripada harta punya dan daripada amalan. Allahu Akbar. Ha, tu Musa Newak fikir kepada kita. Ya tak? Hak tu. Ha, tu. Kerana sebab apa kosong tangan tu? Ilak pada kosong tangan dia. Kerana apa boleh kata kosong tangan? Gi dalam rupa kosong tangan. Harta punya pun tak ada. Boleh nak guna. Amalan pun tak ada. Bawa gi. Allahu Akbar. Sebab apa? Kerana nak sembahyang, puasa dan belajar tu, mereka kata nanti kaya dulu. Tu janganlah. Tu sampai kosong sungguh. Kerana nak sembahyang jumaah masalah, nak puasa sunat-sunat khamis masalah, hak Ramadan tu sama telah lagi tak kata. Nak semaya sunat tu sunat ni. Dan nak puasa sunat tu sunat ni. Dan belajar yakni mengaji ilmu fardu'in. Belajar yakni mengaji ilmu fardu'in. Dia mau duk mengajar kot sejik. Dia kata kena. Nak semaya, nak puasa, nak belajar itu. Mereka kata, mereka itu berkata. Kata kena. Nanti kaya dahulu. Nanti kaya dahulu. Apa nanti kaya dahulu? Jadi nanti senang dahulu, barulah mengaji. Nanti senang dahulu, barulah mengaji. Kalau dari senang, kita ngaji sudah. Kita ngaji sungguh lalu. Boleh duit kita pergi Mekah lalu. Tu. Kita akan pergi Mekah. Dia boleh ada duit, sedap sikit lah mengajinya. Tu dia kata. Pakai nak hidup ponok lalu. Wak ponok setiap besar dalam kawasan ponok lalu. Nak boleh hidup mengaji tu pe. Mengaji dengan Tok Guru. Duk kira angin-angin cara ya. Tengok. Allahu Akbar. Nanti kaya dulu. Bek tu belakang orang kerja ya pasal tu. Dia kata, wak banyak-banyak, we habis duit banyak, we hasil duit banyak dulu. Pakai kau kira, amat. Senilah sikit. Allahu Akbar. Lepas tu akhirnya dia kata, tak ada. Kita hemat dia tak ada dunia. Baik kita paling belakang dengan dia. Dia hemat kita pula senil. Tu. Maka kata dia, nanti kaya dahulu. Tu masalahnya. Tu Musa ni duduk ngepek-ngepek leleh. Nak mengajar tu dia ngepek-ngepek. Maka ini adalah satu kerugian yang amat besar. Maka ini kosong tangan pada ketika mati ni. Maka ini kosong tangan pada ketika mati ni. Kata kosong tangan, kau mati tak ada uang pun sekarang lagi. Duit pun tak ada nak pakai. Amalan pun tak ada nak buat banyak. Ini kosong tangan ketika mati ni adalah satu kerugian yang amat besar, yang sangat besar. Rugi besar tu. Pasal apa besar? Ilak tulis itu pada besar. Kerana dunia pun rugi. Buat itu. Tak besar kena. Kerana dunia pun rugi. Sebab tak sempat guna harta. Dan akhirat pun rugi. Sebab tak ada amalan. Tak ada amalan untuk terima balasan baik. Untuk terima balasan baik. Tak ada. Tak besar gitu. Rugi besar. Rugi. Rugi besar. Allahu Akbar. Sebab tu dia tak boleh ralik sangat. Tak boleh sangat. Ad-dunya darul liman daralahu. Wa malul liman la malalahu. Yajama'uha man la aqlalahu.
Dunia tu ya kaedah ya dah. Dunia ni darun, rumah, negeri liman bagi mereka yang la darolahu, yang tidak ada rumah di akhirat. Wa malun, dan harta liman bagi mereka la malalahu, yang tidak ada harta di akhirat. Rumah bagi mereka tak ada rumah. Harta bagi mereka tak ada harta dunia ni. Ya jema'uha man la akla lahu, dan menghipurkan dia oleh mereka yang tidak ada akal baginya. Dekat channel perkara banyak tu, hak tak ada akal. Dia ada hak ada akal tu, dia tak usahawi banyak hak ning sangat dak ni. Tu dia, tu dia. Habis situ. Allahu akbar. Tu dia. Allah. Ha, habis itu. Maka dia kata satu kerugian yang amat besar tu. Rugian yang amat besar. Amat besar di sisi yang berakal. Di sisi orang yang berakal. Orang yang ada akal tu lah. Dia nampak suluh tengok. Dia tahu kata itu rugi besar sangat. Masya Allah. Siapa tu yang berakal? Laki-laki badah tu. Dan perempuan. Ha, tu. Tu. Orang yang berakal, laki-laki baik dan perempuan-perempuan baik. Yang berajak kepadanya oleh nafsu dan syaitan. Yang disifat kepada yang berakal. Rugi tu. Rugi yang sangat besar di sisi orang yang berakal. Orang berakal mana hak jadi rugi? Heh? Rugi sangat-sangat bagi yang berakal. Yang berajak, yang menyeru dan mengajak kepadanya, kepada satu kerugian ni, berajak kepada kerugian itu oleh nafsu dan syaitan. Syaitan dan nafsu dah bawa pergi kerugian tu. Tu dah, nampak tu dah, yang berajak kepadanya kepada kerugian itu oleh nafsu dan syaitan. Tu je tak we kita laba di sana dak ni. Gapo saja hak jadi jalan laba, ya sekat habis nafsu syaitan ni. Aha tu. Dia dak buat kena dengan hati dia tu cer tu. Kata tak laba tu. Tu. Dia buat gapo-gapo hak ya cak, hak mudah-mudah gi dah. Hak tu cer tu kata tak laba tu. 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 Nak dak ponok. Aduh, bahaya banyak karo. Benda mari dak sekat jalan ni banyak. Tu. Nak sobat atas satu-satu karo tu eh. Bahaya. Tu. Tu. Nafsu kata tu baik luar. Hai malam ni malam tengok eh. Tu baik luar. Nak kata kat luar. Gi. Hati dia mudah-mudah tu cek tu. Tak nak labar tu. Tak nak labar tu. Tu. Tersong ngaji. Tak si. Wah tu cek tu. Hak pasal tu pergi rugi besar saja. Rugi besar saja. Allahu Akbar. Hak duduk luar. Nak ngaji banyak tapi tu hai tak buka jalan we ngaji. Tu hai sekak. Dan hok dok dalam. Boleh ngaji, banyak tu hai sekak agak tak sihui ngaji. Allah. Tu. Ya tak ada kira semua dok di taufik we, ya tak ada kira kata dok lepon nak ke dok luar we lah ni. Tu dia. Hok dok luar, kalau tu hai nak we ngaji, ada luar pun je boleh ngaji berat dia. Boleh dah, boleh dah baca, boleh tengok berat dia. Hak duduk dalam dah, dia tuhan tak pergi ngaji. Tuhan sekat jalan dengan, nak pergi ke syurga. Dia tak pergi ngaji. Walaupun dia duduk dalam tempat dia dah. Dalam sara dia dah. Sekalipun tak pergi ngaji. Tak ada pelik pula kita. Tu. Mula-mula tu ikhrik. Eh, gana budak ni tak mengaji ya, tengok. Gana. Walah budak ni. Tapi bila pilih ke hikmat dia. Bila pandai ke hikmat. Tak ada pelik pula. Tak ada lepo. Redo ialah dengan qada Tuhan. Redo pun ngepek tu. Lepas tu serah dia lah tu. Ngepek dulu sekolah ada syarat suruh. Lepas tu serah kepada Allah Ta'ala. Tu. Berjaya tak berjaya tu serah Tuhan. Maka lagu tu lah. Allahu Akbar. Maka sedarlah kamu. Hei kaum-kaumku. Berapa kali seru dah. Musanna kita ni berapa kali seru dah, banyak kali dah.
maka sedatlah kamu, hei kaum-kaumku, puak-puakku, sedatlah, khabarlah, sedatlah, sedatlah, khabarlah. Tu, jangan duduk lalai sangat, jangan duduk lalai. Tapi rolik je lagu tu, hak berkesedaran tak berkemampuan, hak kemampuan tak berkesedaran. Tu lagu tu pula dah. Hak sedar dah nak mengaji sesar dah tu, tak kuasa nak mengaji dah. Tua dah. Hak pesing je kuasa, hak berkemampuan ni tak ada kesedaran pula dah. Yang berkemampuan tidak ada kesedaran. Yang ada kesedaran tidak berkemampuan. Ada kaedah je lagu tu pula. Allahu Akbar. Sebab kita ni, mampu nak mengaji tapi tak sedar. Dia tua, sedar nak ngaji tapi tak mampu. Tengok tu. Dia lagu tu. Susah lagu tu. Maka sedatlah kamu, hei kaum-kaumku, sedatlah. Maka silakanlah kamu kepada belajar serta beramal selalu. Maka silakanlah. Silakanlah. Jadi pakat-pakatlah. Seolah terhandaklah. Gitulah. Maka, jadi selepas kamu sedar, maka ini selepas kamu sedar, silakanlah, pakat-pakatlah, hendaklah kamu, pakat-pakatlah kamu kepada, jadi menuju kepada belajar, tujulah ke mengaji. Lepas khabar dah, pakat-pakat mengajilah, tuju kepada belajar. Mengaji, belajar, serta beraman selalu dengan ilmu. Beraman selalu. Mengaji yang hidup nanti nawa amal tekat tua. Belajar, beramal selalu. Apa mana selalu? Jadi selepas belajar tu. Belajar serta beramal selalu selepas belajar tu. Buat amal lalu dah. Tahu kata benda tu, tahu benda ni buat selalu dah. Beramal selalu. Beramal dengan ilmu. Ilmu yang kamu dapat itu. Hak kamu boleh seka dua, wak selalu dah. Sabit orang dulu tu keramat. Ya reti sikit banyak pun, ya wak mah. Kita lah ni tak keramat. Allah yang boleh baca kitab usah pun tak keramat. Kita wak mah dengan ilmu. Tahu saja tak buat. Waliyazabilah min zali. Orang dulu ngaji Faridah Musalli ya. Tapi ya jadi dulu. Nampak juru. Nampak duduk kena dengan dia. Itu ya wak mah. Itu khotel siapa ke kitab. Iranoh mano tak ada amal. Tu. Maka silakanlah kamu kepada belajar serta beramal selalu dengan ilmu yang kamu dapat itu. Habis itu. Dan jikalau kamu payah dan miskin sekalipun, dia kata, royah pada beramal selalu tu. Royah pada beramal selalu. Wa amal selalu. Dan jikalau kamu payah, yakni susah hidup di dunia. Payah, susah hidup dunia. Kalau wak emak tapi hidup lah keadaan payah, susah. Dan miskin sekalipun. Apa sekalipun? Yang ni hendaklah beraman selalu. Hendaklah beraman dengan ilmu yang kamu mengaji. Itu dia. Itu selalu. Yang ni hendaklah kamu, hendaklah beraman selalu. Itu. Dengan ilmu yang kamu mengaji. Tak kena duk kira tu. Sepala ni kita tu pakai. Kadang-kadang klik kapung tu ke. Kita ni kalau duduk lekat kau sejik tu. Kalau duduk belik-belik kau sejik tu tak ada nak cari duit banyak anu. Kalau tinggal hijau sengen dengan sejik sikit tu boleh duit banyak. Belahlah. Tu. Wak amalah. Jikalau kamu payah dan miskin sekalipun. Sanggup kita. Sikit-sikit pasal dia. Tu. Ni dah Allah, Allah Akbar. Nak kaya, dapat 1 juta, nak 2 juta, dapat 1 juta, nak 10 juta, 10 juta, nak 1 juta. Tak habis-habis nak. Susutnya boleh sampai 1 juta, hak yang nak tu mati tu, tak ada nak pakai dak ni. Tak ada nak guna ni. Tu dia. Susah anak cucu ni pula kena pergi bek dan rakang. Tu buat mari. Letih. Ya Allah, buat tu buat juga untuk anak cucu tu, tapi yang melampaui hak kita untuk kita makan di akhirat pun kena ada juga. Sabit tu Nabi kata al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut tu. Orang cerdik, orang yang boleh tunduk nafsu dia dan dia cedek barang makan lepas dia mati. Tu orang cerdik.
Ha, tu dia. Tu orang cilik semati. Ha, habis itu. Pagi tolah ni ngaji ni wak nak amal dah ni ngaji nak we tahu pegangnya we kena molek amalan kita betul dengan Tuhan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, tu. Allah, klik kapung kadang-kadang nyanyu. Tengok dah. Kau sehari kau tak ada nampak. Klik marai tu nampak tak ada. Klik ini nampak kau tak ada. Lebih pada marai lagi. Datuk tu, datuk ni masalah. Allah, nyanyu. Ha, ngajar kita. Ada kuasa kita baca kita ni. Khabar-khabar. Belah tak mari dengar. Hidup kau tangguh-tangguh pun dia dengar. Piah-piah tak pada. Kadang-kadang tak orang ngajar dia tak mengari. Hidup kau basah-basah risau okok. Oh, dia tak masuk dalam sejik. Tak apa dah. Mudah-mudahan speaker tu dia sapa dia dengar juga. Tu dia khabar juga. Allahu akbar. Lebih lagi bab ilmu usuluddin pegangan ni penting weh. Tu. Kalau amal tak banyak pun dah mati dalam keadaan betul pegangan ni, Allah. Allah di sana tu dah labur dah. Labur dah tak rugi. Tu dia. Habis itu kata musannif rahimahullahu taala, dan jikalau kamu payah dan miskin sekalipun, pada tak sapa darah tu kita dah tak sapa kepada oh perabung duk tiri bluebell ya. Tu dah duduk dekat masjid tak sapa darah tu kita ni, tangga-tangga gapo tak sapa ke patah li ya. Ada susah-susah kita pun ada hiye, ada kebong, ada rumah kita eh. Susah-susah rumah kita ni, perah hiye, ada serati, ada beras, ada padi, kalau kira tak ada susah mana ni. Tu. Dan ambillah kamu dan kerjalah kamu daripada harta dan pekerjaan dunia yang mudah-mudah jua. Ya tak ada. Musanne. Dan ambillah kamu, ambil ni mana miliklah kamu, miliklah dan kerjalah, buat kerjalah kamu, miliklah dan kerjalah kamu daripada harta dan pekerjaan dunia ni akan yang mudah-mudah juga. Yang tu mapo bagi ambillah, ambillah kamu dan kerjalah kamu akan yang mudah-mudah je. Akan pekerjaan-pekerjaan yang mudah-mudah je. Ambil pekerjaan yang mudah-mudah ya. Apa makna yang mudah-mudah? Yakni buat itu. Yakni pekerjaan yang senang untuk tinggal. Yakni pekerjaan yang senang untuk tinggal. Dan pekerjaan yang tidak menyibuk akan kita daripada beramal, daripada beramal. Ha tu, cari kerja lepas tu tak pada. Kalau kita tu motong-motong tu, tak tu tak ada sapa kepada, tak sapa kepada rugi tu. Lepas maya subuh ya tu baik. Oh, tu sudah-sudah ya turun mari. Ha tu kalau kita kerja-kerja apa sing tak kena duk tinggal amalan tu kan. Tu panggil kerja hok mudah-mudah. Oh ni Allahu akbar, cari kerja ya diam misalnya. Diam tu tak ada salah po, tapi tengah-tengah tempat dia tak wui semaya. Tak wui semaya. Tengok, ya tak leh kalau semaya pun tak leh buat kerja. Ha apa boleh tahu kata pun orang kafir mintanya dah. Dia tak wui, dia kata rugi masa. Akhirnya kita pun sanggup tinggal. Tak semaya juga jom kerja hak tu. Allahu akbar. Hak tu kerja hak payah tu macam tu. Nampak mudah tapi payah. Sebab apa? Sebab waktu kita lalai, waktu kita jauh daripada amalan. Memang hak mudah. Hak mudah. Jual air batu kau nak ya. Air batu. Tu. Jual cair kau nak ya. Tu. Siapa masa dia berhenti pergi semaya. Siapa masa dengorek pak katuk dah lah. Katuk-katuk dah nak pergi dengan orang ngajar pula. Tu dah berat dia. Tu misalnya. Misalnya, tu kerja hak mudah-mudah yang tidak meluputkan akhirat kita.
dia tak menafiki je hak besar-besar. Hak besar-besar pun kalau dia dek amal amal akhirat, masuk lagi je hak mudah juga tu pun. Benda hak besar pun, tapi kalau dia dek buat amal, dek mengaji, masuk lagi je hak mudah juga. Kerja hak nak pahala ya, tapi buat tak buat kita tak dek buat amal, tak dek mengaji, tak dek nak amalan, dikatakan kerja hak besar tu. Kerja berat. Gitu tu dah. Pergi ilmu sekor tapi tak ada yang semua jemaah di masjid. Ay, besar tu pergi ilmu tu. Bukan kerja mudah tu. Pergi ilmu 100 ekor tapi ada ya dengan mengaji, dengan semaya. Ay, hak mudah dia. Dikata hak mudah tu. Ha, ambil hak pasti mudah-mudah tu ya. Hak mudah-mudah tu ya. Nampak tu dah? Iyalah. Iyalah ni tafsir lah tu. Yang mudah-mudah tu apa? Iyalah. Yakni yang mudah-mudah tu ialah yang tidak, yakni pekerjaan yang tidak membawa kepada rugi masa hidup kita di atas dunia yang sementara ini. Masya-Allah. Tu hak mudah nampak dia. Pekerjaan yang tidak membawa kepada rugi masa. Apa makna rugi masa? Yakni luput amalan-amalan fardu dan sunat. Tu makna rugi masa. Tu tidak membawa kepada rugi masa hidup kita, jadi membawa kepada luput amalan-amalan fardu dan sunat tu. Kalau siapa ke tak des mayebe dinamakan rugi masa. Rugi masa tu kerja egapo pun tak ada nak mengaji, tak ada nak semaya tu kok, dikatakan kerja yang merugikan masa. Hak tu tak salah, tak salah. Carilah hak jadi mudah-mudah, hak tak bawa kepada rugi masa hidup kita ni. Aha, tu dia. Hikmat dijadikan kita illa liya'budun wa amal ibadat. Tu hikmat tu jadi kita. Bukan illa liyatajiru, bukan awak menego. Bukan dijadikan kita mari untuk nak menego, dah. Untuk awak ibadat tu asalnya. Berarti segala pekerjaan yang melupakan ibadat tu, berarti melupakan hikmat hidup kita. Melupakan hikmat hidup kita. Hak tu kena usaha jauh. Tu. Kalau jadi tok guru dah pun, misalnya kita ni nasihat diri sendiri lah. Jadi tok guru dah pun, siapa kata tak ada nak mengajar ni, tak usah lah kerja pasal tu. Kerja pasal siapa kena tinggal mengajar, mengaji ni. Tak usah lah, hak tu kerja besar tu. Mereka kerja mudah-mudah halilah. Hak wak widen mengajar. Wak widen mengajar. Tu. Tak apa dah. Tu. Hak tu kata diri sendiri. tu. Ada dah. Tapi tu dah Allah je. Pak kata apa dah. Masya Allah. Serah tawakal semua-semua. Tawakal semua-semua. Tak ada warga apa dah tu dah Allah. Duk mengajar sekarang. Mengajar sekarang. Ada jeput tes sana sini. Yagi jugalah. Jeput kenduri mana. Yagi, yagi, yagi. Ada hak yagi. Tapi masa, banyak ke masa dia mengajar ibadat. Mengajar ibadat dengan Allah Ta'ala. Dan tak biasa dengar mulut dia sebut kata dia duit tak ada. Loh, susahnya lah ni. Dia tak biasa mengadu ke. Tak biasa mengaduhan kesusahan diri dia kepada manusia. Senyap cara dia. Hanya merayuhan kepada Allah Ta'ala. Ya. Ada kesusahan gapo yang munajat tu halim alim-alim. Dan Allah Ta'ala selesaikan urusan dia. Allah Ta'ala selesaikan kesusahan dia. Tu. Tak ada tu dah Allah gitu royak gitu. Dak, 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 dak. Wah, tak ada lah ni weh. Tapi tak ada lah ni weh. Mana eh? Aduh. Tu dia. Bukan suruh kita di tok dalam belakang dak ni bukan. Tengok yang kata kerja klik rumah masing-masing pun yang kerja tu siapa ke merugikan masa kita. Tu ya dirugi, rugi saja. Membawa kepada rugi masa hidup kita, hidup di atas dunia yang sementara ini. Allah akbar. Tu dia. Allah akbar. tu, hak tu, hak tu, hak tu budak-budak tu duk nasib hidup di dunia yang fana ini tilah tu. Ramai manusia yang lupakan diri, dia kata. Dengan harta kekayaan mereka lupakan Tuhan.
untuk dapat kesenangan dan ke apa? Untuk dapat kesenangan dan ke kayaan gitu, tak ingat. Lupa. Mereka lupa dirinya sebagai hamba. Mereka sengka dirinya kekan selama-lamanya. Sang dah? Ialah sang? Fikir. Yelah dah tu. Kena dia. Tapi kalau tak boh lagu sedap, awak nak sit saja sedap dengar, bokeh jadi mikir. Tapi dia boh dengar lagu-lagu, jadi lalai klik pula dah. Hak saat ni hidup di dunia yang fana, ramai manusia yang lupakan diri, kabar-kabar duk lalai, duk decok pula dah. Jadi lalai klik. Sebab ingat mati, ingat sakit tu hak wali band tu kan. Isi yang sedap tu, kalau tak masuk lagu. Tapi dengan dung-dung-dung-dung, jadi lupa mati klik. Lupa mati klik. Isi nak ingat mati. Boh dengan lagu dengan decok denyut-denyut, eh lupa mati juga. Tak jadi. Kata musannif rahimahullah taala, maka kata dia, dan hendaklah kamu serah sekalian pekerjaan kamu itu kepada Tuhan yang tentu adanya dan sedianya ila akhiri. Dah hendaklah kamu serah kejayaan dan hujung jatuh tu. Maksud serah bukan serah semata-mata tak kena buat gapo dah. Hendaklah kamu serah sekalian pekerjaan, jadi serah kejayaan dan hujung jatuh pekerjaan kamu tu serah kepada Tuhan. Serah Tuhan. Kita buat ala qadar kita, serah Tuhan. Serah ke dia. Lagu mana? Sebab tu tukar duk mengaji ni tak kena fikir banyak lagi lah. Masa depan ada kerja lagu mana, serah Tuhan. Sapa masa tu, yo ada jalan sendiri dah. Ni duk bimbang belah. Siap dah aku dengan jepun anak ni nak buat kerja pun sikit lagi. Ada perniagaan gapo dengan demo. Nak buat kerja gapo sikit lagi. Duk sibuk dah. Duk sekabut belah-belah dah. La ilaha illallah. Tu serah kita tengok. Serah. Tu buku serah ni kita cuba banyak kali dah. Allah Taala, masya-Allah. Tu terah tengok sekali. Tu. Siapa ada ponok tu dah kita serah sungguh. Serah siapa habis berah dulu ni dah. Bila berah mula habis tu siap lah. Allah. Berah habis dah ni. Dari ikut kampung lah. Ikut kampung kalau kita bisa duk mengajar dulu-dulu. Belik-belik kot tu, musim-musim mutar-mutar kot tu, dia mau wih lah segatai dulu. Dia mau hala segatai, awak klik duk ponok sedap sikit. Ada juga satu masa, terah, kalau tak ada benda ni, adakah aku jadi serabut? Terah sekali. Serah-serah, tak ada. Tekah serah tu, ya dah pula weh. Bila kita serah bulat-bulat, tu yang buka biar dah pula dah. Jadi dia mari pula dah. Tekah kita tak serah tu, kita kena cari. Tapi bila kita serah, dia mari. Jadi pelat situ. Jadi pelat. Dia mari pula. Habis. Tu dia. Allahu Akbar. Tak apa dah tu. Hendaklah kamu serah sekalian pekerjaan kamu itu serah kepada Tuhan yang tentu adanya dan sedianya. Mudah yakin dah kata Tuhan adanya, ada Tuhan. Dan sedianya sedia Tuhan ila akhiri. Mu tak yakin kata dia ada. Mu tak yakin kata dia sedia. Mu tak yakin kata dia kekal. Mu tak yakin kata dia mukhalafah li hawadai. Mu tak yakin kata dia mu binafsi. Mu tak yakin kata dia ada kudrat ira ilmu hayat. Mu tak yakin. Mu tak yakin dengan la ilaha illallah. Ni. Nak majak keluar. Yakin la ilaha illallah. Tu dia. Habis itu. Kita yakin, makna kita kerja juga tapi dalam keadaan itu kita tak pergi di atas sebab tu.
Bukan kata yakin semata-mata serah tak ada kerja-kerja tu dah. Kerja tapi tak pergi di atas sebab. Tu. Ni tanah getah boleh 10 rah. Oh, duk nak makan tahap tu. Duk harap dah. 10 tahun aku senang dah. Maknanya tak kena susah apa dah aku. Sebab ada dah getah 10 rah. Oh, duk jadi pergi di atas sebab tu. Hati kita lupa bergantung kepada tuan sebab iaitu Allah Taala. Sesuk mari pernah getah murah. Sesuk mari hujan sok mau tak ada nak matau. Sesuk tak leh duit juga. Ambil nak. Tu. Apa kata nak sudah dengan getah 10 rah tu. Tu dia. Habis itu. Kata Musanib dan janganlah kamu buat bermudah-mudah dengan ilmu usuluddin. Janganlah kamu berbuat mudah-mudah. Apa? Tidak amati. Buat mudah-mudah. Jadi tidak amati. Buat ringan-ringan. Mengabai-abaikan. Tidak amati dengan ilmu usuluddin. Dengan mengaji dan belajar ilmu usul. Dengan ilmu yang dengan mengaji dan belajar ilmu usuluddin. Jangan main-main ngaji takrik ni. Buat mudah-mudah yang eh. Jangan kamu buat mudah-mudah. Tidak amati dengan ilmu usul ni. Yang eh. Pasal hak ni menentu nasib kita di akhirat ni. Bukan ilmu fiqh. Ilmu fiqh menambah darajat kita di akhirat. Ilmu usul menentu nasib untung atau celaka kita di akhirat. Ilmu fiqh ni buat amal kau banyak besar so amalan kita meningkat darajat kita di akhirat. Tapi ilmu usul ya selamat akidah kita. Ya selamat akidah kita. Yang menentu nasib kita dah. Yang yang buat main-main dengan ilmu usuluddin dia kata. Ilmu usuluddin mana? Sifat. Ilmu usuluddin yang telah buat bermudah-mudah dengan dia. Dengan ilmu usuluddin ni. Bermudah-mudah oleh yang jahil-jahil. Oleh orang yang jahil-jahil. Orang jahil ni buat mudah-mudah dengan ilmu ni. Apa murad dengan orang jahil? Yakni yang tidak kenal hakikat dan kemanisan ilmu. Itu makna yang jahil. Yakni yang tidak kenal hakikat dan kemanisan ilmu. Tu dikatakan orang jahil. Walaupun nampak dia rupa tak lebah dah sekalipun, dia tak ada rasa serah manis dengan ilmu, dikatakan dia orang jahil. Sebab dia mudah-mudah lalu dah. Kadang-kadang dia sendiri ajak orang. Sama ngaji banyak lah. Ngaji kau dia kodai hadi. Tu. Kita dah ponok dah dulu itu. Dia kata. Untuk sama ngaji banyak. Ngaji ponok ni. Ngaji kodai-kodai. Kita dah ponok juga hari itu. Gini. Jadi ajak orang buat kerja pula dah. Dia tak pakai ponok dulu. Dia tak lebar ponok dulu. Tapi bila temu tak pakai. Dia ajak orang buat kerja. Dia tak sesuai semangat ngaji ke orang ni. Itu dalil kata dia tak ada rasa serah manis lagi dengan ilmu dia tu. Tak rasa serah manis lagi. Orang tua baik tu juga. Orang tua ni, tak ada ponok ni lah. Ngaji besar, ngaji berat. Ngaji kuat. Agama dia, ngaji banyak. Kitab tu, kitab ni khatir. Tapi pihak waktu anak ada tu, hatta anak ngaji kok lain pada agama. Itu dalil kata tok guru tak rasa serah manis dengan ilmu agama. Sebab bila dia rasa serah manis, dia akan we anak dia dapat serah manis supaya dia juga. Dia tahu. Manisnya. Dia nak we anak dapat baik dia. Sabit tu dia hantar ngaji ke agama. Tu cek kata orang tua serah manis agama tu. Lagu tu. Supaya orang tu jadi kru tu eh. Dia dapat duit gaji dengan sebab kru. Dia tak nak jadi kru buat dia. Sebab apa dia tahu kata jadi kru ni dapat duit sikit. Nak buat adat senar buat dia. Sampai tu dia tak ngaji kru lah kok anak dia. Sebegitulah orang ngaji agama. Bila anak dia tak ngaji kru ni.
we dapat didikkan agama juga. Sebab dia tahu akan manisnya dan hakikat ilmu tu dia tahu. Jangan buat main dengan ilmu usuluddin yang telah bermudah buat mudah-mudah dengan dia oleh yang jahil-jahil. Ha, musanai pusat. Dan juga Tok Dahlah dah sampai tak atas dah Tok Dahlah, masya-Allah. Anak yo semua tak kata haji si. Anak yo tu lah, anak dia. Dia tak kata tata. Potong aja kok gamo lah ko yo pak song apa pak song mengaji. Tu dia. Tu. Ngaji hak wajib tu ngajilah deh, tapi ngaji tinggi-tinggi sangat sapa kepada nu eh. Dak, dak. Tu hak dia, tu hak dia. Tu. Maka kita hantar anak kita pergi tinggi mana pun, jangan dia lupa agama lah. We didik ke asah agama we dia, we boleh. Tu. Habis itu, Allah. Nama belagak, with on pula. Tu. Haa. Yang bermudah-mudah dengan dia oleh yang jahil-jahil. Dan juga yang bebas-bebas. Atap kepada yang jahil-jahil. Bermudah-mudah dengan dia oleh yang jahil-jahil. Dan yang bebas-bebas. Apa mana yang bebas-bebas? Yani yang hidup tidak peduli kepada hukum-hukum syarak. Yakni yang hidup tidak peduli kepada hukum-hukum syarak tu panggil duk bebas. Ikut ikut si, ikut si. Lepote tu bebas. Tu. Jangan bermudah-mudah dengan ilmu usul yang telah bermudah-mudah dengan dia oleh orang jahil, oleh orang bebas-bebas. Hok tak padu, tak peduli agama tu. Dia duk bebas ikut dai dia. Oh, tu. Hok tu kata tak boleh makan, kau boleh makan. Kau kata lah, tak ada babi sudah. Oh, ya sedap, sedap belaka, sedap belaka. Ikut nak kata. Bebas dia. Tu. Hayo kena you jual. Nak warok gapo lagi nya? Tu dia. Bebas dah. Dan yang sombong-sombong atau kepada yang jahil-jahil tu. Allah bermudah-mudah dengan dia oleh yang sombong-sombong. Apa yang sombong-sombong? Yakni yang rasa dirinya lebih. Yang rasa dirinya lebih. Dan sudah cukup. Dan sudah cukup. Tak mesti belajar lagi. Tak mesti belajar lagi. Mana cukup dah. Tak nak ngaji dah. Kawan ngaji tak dikal belaka dah. Rukun Islam, 5 rukun iman ni. Ha? Ada? Oh, tu. Kacang ngaji buat apa lagi ya? Sombong. Sombong. Allah, kacang ngaji banyak mana? Pegang tu hai satu, sudah. Oh, tu dia. Pegang tu hai satu, selamat dah. Dah. Oh, tu dia. Satu lagu mana? Satu lagu mana? Kau dah pegang? Tu. Habis itu, habis itu. Maka kata musannif kata, janganlah bermudah-mudah dengan ilmu usul seperti yang telah bermudah-mudah dengan dia oleh orang jahil, orang hak bebas, orang hak sombong. Dengan tidak tahu ke mana hala pegangan mereka itu. Dengan jadi padahal, dengan tu mana padahal. Jangan bermudah-mudah dengan tidak tahu ke mana padahan, tidak tahu ke mana hala pegangan mereka itu. Faham tak? Tak tahu ke mana hala pegangan mereka itu. Apa makna? Yakni tidak tahu tu. Yakni tidak diketahui adakah betul atau salah pegangannya. Yakni tidak diketahui. Yakni tidak diketahui. Adakah salah, adakah betul atau salah pegangannya? Tak tahu kata betul ke salah. Pegang ke mana, hodok decok. Allah Akbar.
Oh, gelegung pakai terik. Gelegung buka aurat gi atik. Allah. Oh, tu dia. Jangan buat main-main. Oh, tu. Puak dok decok dengdong tu, saya rasalah beratlah teka orang duk mengajar aku sendiri tak gi rasa ke puak tu. Kau ada mengajar sifat 20, mengajar gapo ke masjid ni. Tak pergi dengar buat tu rasakan. Kalau dia pergi dengar, tentu dia tak akan terubah tu. Belah tak mengaji ponok pun. Tak mengaji sekolah pun. Kalau dia pergi juga ke masjid, kau yang mengajar seminggu sekali tu. Kalau dia pergi, rasanya tak terubah tu. Tak terubah tu. Dia khabar diri dia. Ni tak pergi. Allah. Nyanyi orang tua-tua je, 4-5 orang okay, tu. Depan tu. Ada dengar hak ngatuk tu, ngok dia tu. Hak tua tu pun bawa salah nak jalan kelik ya. Tak agak dah. Dia kelik rumah nak mari pula letih bakal tunggu dengar nanti masuk isya. Ha tu ya. Ha tu ya buat tua-tua tu. Allah. Jadi. Kita ni kelik kena kelik masing-masing. Kelik sebah. Kelik atau klik mengajar abang ni mengajar. Sekurang-kurangnya kita ni tak pada. Rere lagi duk royak. Dia. Tu dia. Mengajar takribul ikhwan ke. Tak pada. Kata orang kampung kita ni kadang-kadang kita tahulah kata orang mana kita boleh berat sikit ni. Deh, orang ni tak boleh kecep berat sana ni. Tak boleh kasar sangat ni. Selur-selur jadi. Orang ni berat sikit pun tak apa. Kita tahu oleh kampung kita. Maka masing-masing lah waktu pakai hikmat diri masing-masing lah. Haa, tu dia. Yang takir semacam. Takir semacam tak lama pula dah. Oh, takir semata. Dewi kapok kerja yang ni. Boleh kapok so tu main. Takir orang semata. Tak boleh juga. Haa, dia kata. Dan yang sombong-sombong dengan tidak tahu ke mana helah pegangan mereka itu. Dan mencela-cela mereka itu. Dan mencela-cela oleh mereka itu. Mencela-cela. Akan yang mengaji ilmu usuluddin. Mencela akan orang yang mengaji ilmu usuluddin. Kata pula dengan orang ngaji usul tu. Duk kata pula. Duk mencela pula. Kacang ngaji banyak apa lu kata. Dia ngaji pegawai banyak apa tu. Dia mencela akan orang yang mengaji ilmu usul. Dan membanyak akan dia akan mengaji tu. Dan atau pada mengaji. Mencela akan orang yang mengaji ilmu usuluddin. Dan orang yang membanyak akan dia akan mengaji. Orang ngaji banyak-banyak. Dia kata ngaji banyak-banyak apa tu. Boleh semaya baik ke sudah lah. Kerja lah pula. Oh tu. Terus ngaji banyak-banyak. Ngaji wakpo lu. Aduh. Orang kapun lah ni. Nampak kita ngaji lama sikit. Ngaji banyak-banyak wakpo lu. Ngaji po banyak-banyak. Ngaji po banyak-banyak. Ha tu. Tak kenal. Tak tahu. Kemanisan. Allah. Kalau dia dare dengan masuk Imam Syafi'i, Imam Nawawi, dia tak tanya soalan tu. Kalau dia dare, dapat tengok kehidupan puak ulama hari tu, dia tak tanya soalan tu. Habis itu. Maka kata dia, dia mencela akan orang yang mengaji dan membanyakkan dia. Duk kata pula. Duk kata. Ha ni ada satu jenis. Ha, ni Wahbi pula Wahbi. Wahbi kata kan. Tengok-tengok tu. Tengok duk belarak tu. Belarak Fir'aun, belarak gapa tu. Tak beza dengan dulu. Orang dulu duk belarak burung. Burung reda, burung puah dulu. Maka tak lepas pada syirik juga. Maka apa pada sifat 20 dia kata. Tengok tu. Orang tu duk ngajar lama mana mari dah. Nak pelepas syirik tu tak boleh lagi. Siapa kerining pun tengok duk belarak Fir'aun, belarak tu. Oh, dia kata. Tengok. Itu dalil kata sifat 20 tak berkesan dalam masyarakat. Kena ngaji tauhid 3, tak apa.
Tak apa, you not got to, ya. La ilaha illallah. Kita tanya kelik, kalau lah Tauhid 3 berkesan, tak ada konsert di Saudi tu. No. Baitullah nak masuk rapat, tak boleh. Kena semuanya sungai-sungai-sungai. Tapi dalam masa tu lah, konsert tu rapat-rapat penuh, orang beratus beribu. Kalau Tauhid 3 berkesan sungguh, tak ada. Tanah tu tak ada kesan kak. Tu dia. Masya Allah. Ayo mencela pula dah. Ni kalau tak ada sifat 20 teruk lagi ya masyarakatnya. Kena kira kot tu. Tangan duk ada ni teruk tangan ni. Pak kalau tak ada teruk lagi ya. Ha, kira kot tu. Kira kot tu. Allah Akbar. Saudi kau teruk mata dah tu. Ha, nak tu. Ha, tu. Negeri sunnah. Ha. Make not. Ha, tu dia. Habis itu. Maka akhirnya dia mencela-cela akan orang yang mengaji. Kalau Wahabi mencela tu, sehingga juga. Pasal saya tak mengaji kot ni. Takut orang kita sendiri mencela tu. Hak tu, hak jadi bosan. Ya? Sakit palanya. Ha, mencela mengaji ilmu usuluddin dan membanyakkan dia. Aha, dia kata. Sebab apa dia mencela tu? Ilat dia mencela. Mencela-cela mereka tu supaya tinggal orang awam. Supaya tinggal oleh orang awam. Ah tu, tinggallah oleh orang awam di dalam jahil. Nak we berkekalan orang awam dari jahil. Nak we dari jahil lagu tu malah. Ah tu ai kampung di jahil tu mudah. Mudah nak heret. Tinggal orang awam dalam jahil. Seperti mereka itu juga. Seperti jahil seperti mereka. Jadi sama seperti mereka itu juga. Nak we jahil seperti mereka tu. Oh, tu kot tu. Kadang-kadang orang ni dia tak ngaji dah. Lepas tu dia nampak orang ngaji dia heret. Tak suruh ngaji banyak-banyak sangat. Dia nampak orang jahil seperti dia. Tu dia. Allahu Akbar. Waliyazubillah min zalim. Kita ni klik kapung masing-masing lah dah. InsyaAllah. Kena usaha we sedar dah weh. Tak ada dah lah ni, tak ada dah, tak ada dah. Dia tak fikir nak buat, tak ada dah masa. Bila lagi nak buat? Nanti dah jam hari lu kau buat? Kau tak ada. Tu. Seperti mereka itu juga. Maka dapatlah mereka itu. Maka, yani apabila orang awam jahil. Maka tu, yani. Maka apabila orang awam jahil. Maka, yani apabila orang awam jahil, dapatlah, bolehlah mereka itu. Mereka itu yang jahil-jahil dan yang sombong-sombong tu, dapatlah mereka itu tipu dan tarik kepada sekandak mereka itu. Dapat tipu dan tarik kepada sekandak mereka itu. Ikut mereka nak heret pergi ke mana, mudah tarik hidung. Tu. Sabit tu orang awam kena telak mata dengan ilmu. Dia tak ditarik hidung orang. Tu dia. Habis situ. Nampak tu dah. Tak ada payah pun di sini nasihat je tu. Saya yang nasihat je. Kita saja baca tu nak nak we ada ibarat juga sikit-sikit, topik sikit-sikit ya. Padahal setengah orang ni ya, di sini dia bakal baca terus gitu. Sekaligus tak ada dobit-dobit banyak dah. Dia pahit dah kalau kira dah dengan cara umum dia je. Maka silalah, Musana kata. Maka silalah, haraplah saudara-saudaraku perhati. Silalah, haraplah, sila-sila. Makna haraplah. Ni kelima bentuk beradablah maknanya. Maka silalah, haraplah saudara-saudaraku perhati. Tu perhati-perhati tu mari diperhati. Perhati-perhati tu mari diperhadap hati. Hadap hati tu. Tu panggil perhati. Lepas tu kecap pasal kita perhati. Perhati ni hadap hati dah. Ha? Marilah kita sama-sama saudaraku semua perhati. Dan renung. Renung tu lah. Renung-renung. Yang ni fikir halusi.
Renung ni yang dipikir dengan halusi. Marilah pakak perhati, pakak-pakak fikir dengan halusi. Akan takrir, yang ni huraian-huraian bagi hamba di sini. Marilah fikir, pakak perhati huraian hamba di sini. Di sini tu yakni di dalam kitab inilah maknanya. Huraian-huraian hamba di sini yakni dalam kitab ini. Mari pakak perhati. Ni nak mula masuk dah ni. Hak duk kecek mari siapa muka 10 tu baru nak naik tangga ya baru. Ni nak masuk rumah dah baru ni. Muka 10. Baru nak masuk bicara. Bahasan sifat wujud tu. Baru nak masuk cara. Ha, mari pakak perhati takrir huraian-huraian surahan-surahan bagi hamba di sini. Takrir mana? Sifat pada takrir. Takrir hamba yang bersabit. Jadi yang bersangkut paut, yang bersangkutan dengan ilmu usuluddin. Hamba ni nak hurai ilmu usul ni ke depan ni. Marilah kita pakak perhati, pakak renung, pakak fikir halus-halusi akan huraian hamba di sini yang bersabit dengan ilmu usul. Pakak perhati. Yang boleh dikatakan yang sifat pada takrir itulah. Takrir hamba di sini yang boleh dikatakan, yang boleh kita kata bila dipahamkan kehendak hamba di sini, maka orang itu lepaslah daripada taklid. Itu usaha nak kata. Yang boleh dikatakan bila dipahamkan kehendak hamba di sini. Kehendak hamba ada buat serupa kehendak dia. Bukan maksud kehendak dia. Dipahamkan kehendak hamba, yakni kehendak ulama yang hamba menyebut dalam kitab ini. Itu makna kehendak hamba. Jadi kehendak ulama yang hamba menyebut dalam kitab ini. Bilalah kita pahai kerana ulama hak Allah sebut sini. Ni, aku depan lagi ni. Kerana ulama saja tu. Bukan kerana Allah. Kerana ulama usuluddin al-sunnah wal jamaah kita. Maksud kau tu dah. Maka Allah nanti mari nak hurai nak royak ya. Ambil nakal royak mari saja. Bila dipahamkan kehendak Allah di sini, maka orang itu, orang yang faham itu, orang tu lepaslah daripada taklid, lepaslah daripada nama taklid. Tak dipanggilkan taklid lagi orang tu. Tak panggil muqallid. Tak ada panggil muqallid dah dia tu. Tak ada klik tu orang tak dah. Tu dia. Lepas daripada taklid orang tu. InsyaAllah kalau kita perhati molek. Molek kat kitab dia. MasyaAllah dah. Olah juga. Taklid mana? Sifat pada taklid. Taklid yang dikhilafkan, yang ulama berselisih pada sah i'tiqad itu, pada sah pegangan itu. Tulis pada sah ayat ni. Yakni adakah pegangan orang muqallid itu? Yakni adakah pegangan orang muqallid itu sah atau tidak? Sah atau tidak? Maka khilaf ulama padanya. Itu ya, kau dah tu ya. Pada dah. Maka khilaf ulama padanya. Kita tak secara lah khilaf tu. Caranya, buat lagu mana bagi kita lepas pada nama khilaf tu. Sudah. Wapa kaun tu baik pun. 4-5 naik kaun lah. Masalah taklid ni. Bukan dua orang kita mengaji tu. Dua tu orang besar-besar dah. Bak mukallid ni. Dia taklid. Dia khilaf sampai ke naik kaun. Naik pendapat. Maka pendapat banyak mana pun ikut dia lah. Tak sebab cara lah banyak-banyak mana pun. Misah usaha diri bila lepas dia. Bila lepas daripada taklid ya. Bila kita lepas daripada taklid, maka terangkat daripada khilaf. Tak masuk lagi khilaf ulama dah. Selamatlah kita. Selamatlah kita. Tu dia dah.
Tu. Ha, kemudian kata bahasan sifat wujud baru nak masuk cerita sunguti. Kalau kita ngajak ke kampung lah deh, ngajak ke kampung ni kalau kita tak si baca jadi awal sampai akhir pun jeput-jeput mik pun baca hok ning eh. Bahasan sifat wujud gini. Pilih-pilih. Nampak ibarat mana yang agak-agak kata susah nak faham sikit orang, kita pilih-pilih pun tak apa. Ha, sesuai kepada orang awam. Tapi kalau dia mahu tu baca, ha apa? Baca berapa? Jadi awal tu kita mana ngaji juga. Ha, tak apa baca. Ha, tu kalau dia nak bagi kita baca, baca gitu. Ha, apatah lagi seminggu sekali. Dan seminggu sekali pun sebulan sekali temung kita tu, kau teruk lagi. Dalam satu masjid seminggu sekali mengajar. Lepas tu seminggu sekali tu gile orang. Kita tu sebulan sekali yang mari temung sini. Teruk lagi nak boleh temung usul. Kalau kacau yok baca di awal tu, tak habis sampai bila. Maka usul rengkah-rengkah. Ha, kenapa anak-anak lah tu? Anak-anak. Ha, kalau kita pesen jenis sebulan sekali juga, kena buat rengkasih lah. Rengkasih kepada orang masyarakat kampung. Ya, apa? Itu dia. Deh. Ha, tu kena pandang-pandang kira tu. Kemudian kata, bahasan sifat wujud. Iaitu wajib syarak di atas kita, i'tiqad di hati kita, akan bahwasanya Tuhan itu tentu dan sungguh dan sungguti adanya. Ah, sekat tu dulu. Allah Subhanahu wa taala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'uzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Nas'aluka 'uluman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana tarafna أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع أمين ربي أسمى فلما جنفنا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نرضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه حتى الحب وآله وصحبه على فرش الصحب والحمد لله والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عدد خلقه ربي وفقنا ووفقهم لما نهزى بالخير ونكفى كل شر واقض عنا ربنا كل الديون واغفر واستر أنت أكرم من ستر بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى صف المصابيح الله اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك.
quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala